So Alex fáilte rud higgin carú pólaí seo láranid letartha fel farste don na ggéalgóirí is dótha. Gur maiid óin. Tá tú hallann sa bhreasáil ar nói faoi láthair ach ar bhealach is in sa bhreasáil a thosnaíonn scíal de scríbhneoireacht nó de scríbhneoireacht cruthaíoch agus go háirithe ag smaointear an leor favela. Tá mar sin an chéad leabhar a chur amach gáhílas an nuí. Leabhar neamhaigh sin atá an sin in favela chuir síos ar thréimhse chaimid mo chonaí in favela nó brúchháile bocht ar imil na catharach Salvador in thuaisceart na Brazíle. An fá gur chríochna me suas na bólaí sin ná nuair bhí me taistil sa Brazíl in 2006 casú marcéile or Newton. Agus well, dar muid le chéile agus thugur mise gháil agus cónaí sa Brazíl. Agus bhí cónaí orainn le chéile in san favela inar Tógua. Agus ar nó chuise sin I bhaid mór agus an leabhar a scríb sin an torú is dócha ar an tréimhse sin. Agus ar nó thuí favela bheim ar chud mhór daoine ach anéis tá tú a trú eile ar fáid leis an darna leor. I dró an ic sin. I dró an ic sin agus aisirí is taidialdó. Aberlinn fadú de sin uorscéal? Uorscéal cínta. Mi chéad uorscéal. Le scéal fada chur I meag an focail téan ban ógus an ísiltíú Rebecca téan si go gáile alíontóir sé paintéid agus scapan si go mai siad an teachtadír ar a chud alína in gáile ach níl an rath arí agus ní éidirn le paintal ar bí díol agus cai si grá fost a lorach agus amsin si grá fost I gafé dáhangach I gahar na gáileh agus nuair a dhéanann si agalú dom fost tastíar an post bhuaigh go mór so déanann si galúnt de nuise úniar na chafé go bhála mó sin réilge agus ní bannaí a haon siar ar a focail agus fólamíonn sin teanga. An sin cinál tá téann síl an chafé agus well an dú ar fad a bhaine le bheith gobad I gafé grothach I bhaimirí. Téann cúpla bliain thart deantar banisteoir aistí agus deanann si an darmad ar éich na hálína a bhíontí. An sin lábdra ag an siúlan strandséir doracha isteachtarí an doras agus téann an scéal ráhhaid sin. So tá fóflaat a grá sin agus tá taisteal th lár fásta agus glúiseach na Gaeilge is aham? Tá freisin chlánaí ceis na Gaeilge isteach sa leabhar cinál I ngánas dom hain. Béidir go rudbag sunnta a ceappa go bhhéting leabhar lonú I gafé dáhangach gan ceis na Gaeilge lua. Gus níor heastahain ar bhealach leabhar scríomh faoi ceis na Gaeilge mar tá sé deanta ag gachtaine agus ach ceapam gur thug me faoi ar bhealach uair. Go dé fan teangaí a úsáidíonn tú insna leorthaí. Bíonn daoine ag caint fan teangaí go bhfuil sé géir, go bhfuil sé nua íseach, go bhfuil sé I dún le go leor na Gaeilge atá néisiún. O ceanan a rudaí a dúirt daoine leo marall ar aiséirí agus marall ar favela chumach go háirithe marall ar aiséirí na bhfuil leabhar an in léite agus ní dóilm go bhhéiteach scríbhneoir módú níos fearr áil mar ceapan go bé job an scríbhneoire ná a scéal chortrasna. An léon daoine leorthaí Gaeilge do bhharil, cé léon leorthaí Gaeilge is ceist a chuirtear go minic bíonn díl áirithe ar leorthaí áirithe in sa Gaeilge. Ach mar gine bhfuil mas míon tá neodrach ar bhealach ar an céist ag arc isteach ar an céist. Go dé hílann tosa an léon daoine leorthaí Gaeilge agus an bhain siad beidir an loch léithreachta tá tiltte acu? Well, ceanan a rudaí is mó, ceanan a statisticí is mó faoi phobal na Gaeilge chu isteach ormsaíomh ná go bhí pobal na Gaeilge is mó a léon leabharthaí I méarla in éirí. Sin ar fad ráite tá daoine an a léon leabharthaí Gaeilge. Tá léim se haon leabharthaí in Gaeilge na clasací ach chomáile sin léon ceanan na leabhar in Gaeilge is déalnaí léime ná mise le colmá gaire. Ná tá sé sin fáilisiú sin in ceiricha dó, méideag ceiricha dó. Bhí sé as clóir fá bhád, tá sé iglóir ríist ach is an léamh atá sa leabhar.
dír bheithas sé ach leabhar atá dír ceannach agam ná an ceannis nua le Anna Husef. So léim se leorthaí gaige, agus ní dóm gur eisceach me. Tach, tas ag leor daoine, má dhéanann tú beidir cúchéad cóp de leabhar gaige, tá tú deanna go má. Agus an sin tú go deocha linn a bheith muineach go mhairthaí an nósmarach sin agus an bhéarla có leidir is atá sé agus an uird sin tarint agus cathu le leorthaí bhéarla maragaíochta dhéanú orthaí agus dá réir? Ceapan go méid an spéisi gcónaí ag muintear na gaige leabharthaí i léamh ina deanga hain. Agus ceapan ina ríre go agus riomhleabhar ar fáil. Tá aiséirí ar fáil mar riomhleabhar agus níl fa bheile fós ach tá aiséirí ar fáil mar riomhleabhar. Agus ceapan go gurann se sin go mór leis an scóp mar tá neart daoine chumá tíomh muid éireann, tá caiint ar éireannaí atá an gcónaí th lear ach chumá leis sin ar ghlaoin ar nós me hain ó hiortha íosachta a dul an ghaige amach spéise acu leabharí gaige léamh ach nach féidir teachtasteachtaí ceadú bólaí mar nach bhfuil siad go fisiciúil in éiring. Agus inis níl ortach brúar an grappa agus tá úscéil an gaige ar de iPad nó hebí céir atá agat. So ceapam go méid litríoch na gaige líon go ceanna bhád. Ó bhechar me sin ar dá nó níbh posta go. Well, Alex, gur mai gar is bhéilin, sulas agam nach fada go méid tar éisiún Brazil de Curtella a thuirteoirí na seo in sa carthú póla. Gur mai tá.